oshukire nooza ahi Tugume? Yemwe Tugume rugayo bakukwate. Eizooba rya nyimwebazyo, Pooriisi esiibire neehuuhana n'abantu ababaire nibenda kwitana ahabw'eitaka omuri Sanga ababaire bakwatsire emihoro, amacumu hamwe n'enkoni. Okurwana oku nikuruga ahari Tugume James kuremera ah'eitaka eri kooti yaamuragiire kurugaho bwanyima y'okumara emyaka ikumi arikuhoza n'ab'eka y'omugyenzi Ruzira Kezekiya. Enshonga z'eitaka ezi tihaine eki tutakatambwire. Tukaza Kiruhura twasinga baajurira Mbarara, Tugume yaajurira Mbarara twamusinga. Twaza omu High Court twamusinga. Jaji yaija aha itaka eri yaabuuza abantu abaabaire barimu Tugume yaamugira ngu n'abakozi be kandi bakaguraho. Eitaka ryona Tugume arigurize ryahwaho. Nibantwara n'emihoro n'amacumu kunyita. Tindikumanya gavumenti egi amuhurire gu naahikaho ku baraara nibagareeba. Ku baraara nibagareeba tintungire buyambi bwona. Nyine jajimenti ina. Jajimenti zibaire decoration nzikwata nzita omu nshaho tihaine eki zinyambire. Omuheru n'ogw'okundonda kunyita tinyine security yoona yoona. Ijo aha itaka bakanyirukanzya kuntema nairukanga nagyenda. Mbwenu eri izooba twagaruka twagarukaho twayambwa pooriisi yaasanga. Oihireho okuremeraho, ogwo atandikire kuguza abantu eki beerarikiriire. Manya nyowe ekirikureeta ekyo oba n'abeebembezi tinkukimanya ahabw'okuba itwe omushango tukagusinga. N'abeebembezi babi tibakuyamba abantu b'ahansi. Omushango tukagusinga, twine jajimenti zaitu ina, twasinga omushango ogwo. Kwonka ku turikutandika nitureetwa nituza kuza omu itaka baihayo emihoro, baihayo amacumu, tugume abu yaagurize, tugume aine eicumu n'abu yaagurize boona baine emihoro. Kandi Kiruhura etugirire embabazi, abeebembezi baitu abu turikuronda mutugirire embabazi mutuyambe, mutuyambe twabonabona. Beitu we Tugume James ku areebire kamera zaitu atyo yairuka. Hati mwareeba amazima ge. Nokigambaho ki okusayiningira abantu endagaano kandi okumanya ngu eitaka riri omu mitongane? Eki eky'omushango gw'okuhaba kugira ngu bakasinga, naitwe tukabihuriraho twahurira ngu bakatabaaza baaza omu kooti baasinga, ku baasingire omushaija yaapiiringa. Mbwenu titukamanyire ahagati aho titukamanyire obujurizi obundi oburikukiraho. Kandi ekirikubakwatisa enkoni n'emihoro niki? Kasha ekikukwatisa enkoni n'emihoro manya hati baatutaahirira ahabw'okuba turi omu mataka gaitu tukagura eitaka ryaitu hati nituraba titukubamanya nibaija n'ebintu nibombeka mbwenu tushemereire kukwata enkoni n'emihoro n'amacumu tukeerwanaho. Eitaka eri riri aha buhango bwa hiika nkaga na ibiri kandi obwahati amaka 18 nigo gaagurize eitaka eri. Obu abaaguzire eitaka eri nibagira ngu tibarikubaasa kwikiriza kubingwa aha itaka eri baaguzire. Hanyuma mwaza shaaha nka ikumi n'emwe n'ekicweka haizire emotoka ishatu ku ziija baija baayemerera batandika kutwetororamu baratubuuza nyowe omu kugura hampaha nyine emyaka nka mukaaga mpaguzire ngu eitaka naryo Tugume James ku naizire naaba omutuuze naagura nawe. Tukaija twahika omu omu mwanya twashanga omushaija naaguza eitaka twagura eitaka tutwire omu turimu abantu baingi n'abantu boona mbabo noobareeba twena tuguzire aha. Pooriisi etsigaire omu mwanya ogu kukuuma obusingye. I've advised these people not to use law badly, batatatwarira amateeka omu ngaro, bakuume obusingye kandi naabaha enamba yangye in case of anything bateerere pooriisi twije tubayambe. Gashakwa Paul Turyamureeba.